Asina ku nos ta bai verhuis entrante djabièrnè awor, nos Hato Branch lo bai ta será pa públiko for di 2 or di mèrdia pa nos kuminsá prepará pasobra dia 5, djaluna dia 5 di ougùstùs, nos lo bai ta ubiká na nos branch temporal ku ta situá den e parkeerplaats na nos ofisina prinsipal na Hato. Nos ATM na Hato Branch tambe lo bai sera 2 or djabièrnè awor, dia 2 di ougùstùs, i despues di 2 or no por bai hasi uso mas di ATM na Hato, e lo bai permanesé será durante e periodo di konstrukshon di nos Hato Branch. Ke men nos ta bai ta ubiká, nos branch na Hato Branch ta bai sera pa e periodo di konstrukshon. Nos ta bai konstruí nos Hato Branch den un smart branch. Tambe tin un periodo di konstrukshon. Anto, na momento ei nos ta bai ta ubiká na nos branch temporal ku ta situá na nos ofisina di parker na Hato Branch. I nos tayer di Bo Tempu ta Oro, for di siman ku nos a kuminsá kuné, nos lo bai ta bezig tur luna, entrante di yüli ku te ku luna di novèmber, kaminda nos klientenan pa nan por registrá, nan por registrá riba e-mail marketing@mcbbonaire i asina nan tambe por tuma parti den e tayernan di Bo Tempu ta Oro i asina siña mas di tur e aplikashonnan di online banking. Nos kluis di 24/7 den boka di pueblo Night Deposit tambe lo bai muda di Hato Branch pa nos Playa Building. Tur klientenan ku tin un agreement ku nos, ku tin yabi di nos 24/7 head kluis, por bai hasi uso di esaki entrante djabièrnè despues di 12 or. Dus nos kluis ta keda habrí 24/7, ta keda habrí te ku 8 or di mainta. Despues di 8 or di mainta djabièrnè 2 di ougùstùs, nan no por hasi uso di e kluis aki mas pa tira nan depósito, pero nan por kuminsá depositá despues di 12 or di mèrdia na nos Playa Building, kaminda e tabata ubiká antes, pegá ku ofisina kaminda awor aki ta seguro, i nan e mesun yabi, nan por sigui usa e mesun yabi pa tira nan depósito di 24/7. E servisio di 24/7 ta pa tur komersiante ku ke tira nan depósito, nan por tir'é, ta bisa 24/7 durante henter dia, tur lokual ku tira promé ku 8 or di mainta durante dianan di trabou, ta wòrdu kontá e mesun dia ei riba nan kuenta, esei lo wòrdu poné. Pa por hasi uso di e 24/7, na momento ku bo registrá i bo firma e agreement, bo por kumpra mesora pa $20, bo ta 50 saku ku bo por hasi uso di dje pa tira bo depósitonan den e kluisnan di 24/7. Mediante di esaki nos ke pidi indulgensia na tur nos klientenan ku ta hasi uso di MCB Hato Branch, pa tene un tiki pasenshi ku nos, ta pa e periodo di konstrukshon aki nos lo ta na e branch temporal i tambe tur e kambionan ku e 24/7 i tambe nos ATM, ku ta pa un tempu di nos konstrukshon, pasobra nos ta den espera, den mira, pa nos smart branch, ku na manera ku e habri nos lo ta den un branch nobo i un branch ku kosnan teknologianan moderno i asina pa nos por sigui brinda boso e servisio ku boso semper a akustumbrá kuné di bo banko amigu.